Lu jangan takut sama gue. Hah? Kalau lu jadi bini gue, kagak bakal ada yang berani gangguin lu. Tapi Bang Ali kagak bakalan ikhlas kalau ayah. Alah, orang kalau udah koit kagak bakal bisa macam-macam. Hah? Kurang ajar. Atau zat asam dari udara. Kemudian kita melepaskan karbon dioksida atau zat asam arang serta uap air. Toge, sedang apa kamu? Ibu. Ini, Bu, nyari pensil. Tuh, kagak ada. Oh, ya sudah. Baik, Ibu Guru lanjutkan lagi ya. Oh, Ibu. Pada tubuh kita, pertukaran oksigen dan karbon dioksida Toge, ayo buka bukunya. Paru-paru. Gue goyang terus, goyang. Hah, gue Pada gangguin. alat pernapasan burung, Iya dah. kantong udara atau pundi-pundi udara yang berguna untuk A. Membantu pernapasan terutama pada saat sedang. B. Mempergerak Halo, dari tadi dong. Ah. meringankan Waduh. dan D. Ya, Toge. Mencegah hilangnya Lu cantik amat. Tapi biar gimana juga, malah lebih cantik. Ya. Tuh kan, ngomong terus. Toge, kamu lagi ngomong siapa sih? Kagak. Itu, gue lagi ngapalin di depan. Pembakaran bahan makanan menjadi tenaga panas pada tubuh kita. Alat pernapasan pada tubuh manusia terdiri atas hidung, tenggorok, dan paru-paru. Toge. Oke. Oh, teman-teman Nono. Tino CS. Ngapain sih? Aneh. Hah? Aduh, bos. Bos, aduh, jangan dibasahin dong, bos. Aduh, sakit nih, bos. Ah. Luar biasa, luar biasa. Hebat, hebat semuanya. Bener-bener hebat. Bapak dengerin dari dalam tadi. Kalian belajar dengan pintar semuanya. Bos, terus terang nih, bos ya. Gua gak rela, bos, kalau si Toge jadi anak pinter. Wah, bos rela kagak, bos? Ya jelas gua kagak rela dong. Masa ntar gua kalah pinter sama anak yang sekolah di sekolah keluarga miskin. Yang bener aja lu. Terus gimana cara bikin si Toge biar nggak jadi pinter? Bos, kita recokin aja sekolahannya, bos. Nanti kan dia nggak bisa belajar, bos. Yang bener aja lu. Masa ntar tahu-tahu kita nongol, terus kita obrak-abrik semuanya gitu. Yang ada juga ntar kalau papi gua nongol, gua bisa dimarahin, mau lu. Gak apa-apa, bos. Pengen, bos, cuma dijantur tuh, bos. Emang gua jangkrik, ah? Bos, Apaan? gue punya ide, bos. Bos, ikat nih plastiknya, kumpulin di ember. Sini plastik berikutnya, mana? Tar dulu deh, Bun. Bune, dari tadi gue masih belum paham nih. Katanya kita mau bikin bom lunak. Kok malah main air kayak tukang ikan hias sih? Iya, kita mau bikin bom lunak, apa mau bikin batu es sih? Bener. Udah, lu tenang aja, lu ikutin gua. Ah, ntar lu lihat hasilnya di sono. Agar sekolahan yang sedang Bener-bener nih mau rusuh. Kalian semuanya Wah, ini wah. segera selesai Ngapain, pembangunannya. Agar kalian juga Siapa yang lempar palura tuh? Siapa yang lempar? Lolos lagi. Siapa yang lempar? Maaf ya Pak Lurah. Telat. Nih, Cari, cari. mana di bengkel ini? Masa Pak Lurah dilempar air? Mampus, nah lo. Ya. Aduh. Kalau kita yang jelasin ke sana. Saya bos, bener bos. Ah, bos nyalain saya terus bos. Ayo yang lempar. Aduh, bos, kok lempar saya sih bos. Ah, aduh bos, kayaknya adiknya kita juga nih bos. Kita kalau berhasil nih bos. Aduh, bos. Gue selamatin dulu hati gue. Oh. Hei, bikinin gue soto, cepet. Maaf bang, udah mau tutup nih. Mau bohongin gue lu, hah? Lu pikir gue kagak mampu bayar? Lu pikir gue gak punya duit? Hah? Bang, jangan bang. Ini duit, ini duit gue, ya? Bikin, bikinin! Iya bang, iya bang. Buruan! Cepat! Iya. Tuh, bang. Ayo sini! Mau saya ganti dulu bang? Gak usah, sini! Kasih kuah dulu ya bang. Gak usah pakai kuah. Jawara pantang makan pakai kuah. Sini! Wah! Pedas! Tino, Muni, Samad, bantuin Anissa dong. Bantuin apa? Bantuin apa? Bilang sama gue bantuin. Bilang apa? Kalau misalnya kamu punya buku-buku bekas terus nggak kepake, disumbangin aja ya buat teman-teman kita yang nggak mampu. Diam lu, diam. Anissa, kalau lu yang minta, jangankan buku bekas, buku baru gue kasih. Boleh tuh Anissa. Ya udah, kapan kamu mau nyumbanginnya? Kalau udah kamu mau nyumbangin, kasih ke aku ya. Sekarang juga. Hah? Sekarang? Bos, mana buku yang mau disumbangin? Iya, bos, mana, bos? Udah, diam. Anissa, sebagai pemberian pertama, buku. Hah? Buku! Buku lu, cepetan! Cepetan, lu juga! Saya, bos. Iya! Buku saya. Banyak nanya. Cepetan ambil. Mana? Bukunya dia. Iya, lu juga! Iya. Aduh, lama. Mana sini duit? Bos, buat apaan sih, bos? Buku saya, bos. Tahu nih, bos. Udah diam. Anissa, ini sebagai DP-nya ya. Gua cariin lagi yang lain ya. Bos, itu kan buku saya, bos. Masih kepake. Iya, bos. DP apaan sih, bos? Ah, diam. Anissa, gua cari yang lain ya. Ayo. Yang ini. Lama. Aduh, ayo. Bang Gobang, Masih ingat juga lo sama gue? Hmm? Ke Cimanggis naik kuda. Ke Subang bawa cerme. Dulu gadis, sekarang jande. Abang masih terima. Roma-romanya kagak beres nih orang nih. Orang yang kayak gini yang bikin resah masyarakat. Dulu ada si Ali, gue mundur. Sekarang laki lu udah koit. Boleh dong gue maju lagi? Aduh, jangan bang. Laila. Lu jangan takut lo sama gue. Hah? Gue kesini bawa niat baik. Gue mau ngawinin lo. Waduh, dia mau ngawinin emaknya toge. Gua kagak rela. Gimana? Kita boleh dong bermesraan? Abang jangan kurang ajar bang. Teriak-teriak nih. Teriak aja. Gue kagak takut. Kalau nggak gue yang teriak nih. Hah? Mai! Mai! Gue gangguin Laila nih. Siapa yang berani ngelarang gue? Nggak ada tuh yang berani ngelarang gue. Hah? Gobang Jawara nomor 1. Kucing garong aja takut sama gue. Ini orang kesel kalkun kali ya. Dari tadi. Gimana Laila? Hah? Waduh, gue beri juga. Waduh, gue tanya Toge dulu. Tersalah lagi. Toge! Toge, tuh orang gue hajar ya. Soalnya mak lo. Lagi sholat. Ah. Nih, Laila. Lu jangan takut sama gue. Hah? Kalau lu jadi bini gue, kagak bakal ada yang berani gangguin lo. Tapi Bang Ali kagak bakalan ikhlas kalau ayah. Alah, orang kalau udah koit kagak bakal bisa macam-macam. Hah? Kurang ajar! Hah? Siapa yang berani lempar gua pakai panci? Jangan berani main belakang lo! Waduh, hadapin gua nih, Gobang, jawara paling kondang. Hei! Tuh pasti Bang Ali. Bener kan? Dia kagak ikhlas. Alah, Ali, Ali. Aneh banget. Piring. Bener tuh kali. Aduh, weh. Wah, temannya banyak juga yang bilang nih. Waduh, apa gading banjir mulu. Gue mending ngacir dulu. Ya Allah, ya Allah. Mampus. Hah? Kalau kagak banjir, bukan Jakarta. Kalau lo kagak ngacir, gua banting. Siapa tadi yang lemparin ya? Ada apa sih, Mak? Dentang-dentang mulu deh tadi. Aduh, pasti si anak ganteng deh. Toge, makasih ya, Ge. Kalau kagak ada lu, malu kagak tahu deh jadi apaan di situ tadi. Aduh. Emangnya kenapa, Mak? Gobang, Pak Lurah Gobang. Si Gobang datang lagi. Gobang, iya. Yang bener aja kamu. Gimana nih? Aduh. Mana kok? Aku ini lurah kok kamu tarik sana tarik sini sih? Aduh, ya udah kalau begitu kamu atasi. Kamu kan penanggung jawab keamanan di kelurahan sini. Usir dia dari kelurahan sini. Saya tak pulang dulu. Nunggu situasi aman, baru kita bergerak. Aduh Pak Lurah, aduh gawat. Kalau saya suruh ngadepin dia, mendingan saya berhenti jadi hansip Pak Lurah. Kalau ngelawan si Gobang sama juga nganterin nyawe. Saya jangan kata berantem Pak Lurah, dengar suaranya dengkul saya mau copot. Saya takut. Percuma saya punya kamu. Ya udah, kalau begitu bentuk pasukan darurat. Cari orang-orang yang siap mati untuk ngadepin si Gobang. Kasih seragam hansip, kasih perlengkapan siap tempur. Siap, Komandan. Oke, laksanakan. Siap, Komandan. Ah, kamu siap-siap tapi nggak mau bergerak. Sudah, sana jalan. Kota Langkat banyak kelapa sawit. Saya berangkat kalau ada duit. Ah, buat apa duit? Buat apa? Buat beli seragam, beli perlengkapan. Kalau minta duit aja berani. Sama si Gobang nggak berani. Ketemu duit enak, ketemu Gobang mati. Ah, masa sih lo kagak kenal sama si Gobang? Kagak, Bang. Toge kagak kenal sama Bang Gobang. Dah, coba lo inget dulu. Kali gitu pernah ketemu di mana? Kagak pernah, Bang. Gua gegetan banget sama tuh orang. Bang Betong, diam. Tutup, Nek. Toge! Apa, Mak? Aduh, di mana sih lo? Ada apaan sih, Mak? Ih, cepetan buruan kemasin barang-barang lo. Emangnya kenapa, Mak? Udah, kita mesti buru-buru pergi dari sini. Bawa yang penting-penting aja ya. Tunggu dulu, Mak. Apaan sih? Nih, Toge masih kagak ngerti, nih. Emangnya kenapa sih, Mak? Toge, kalau kita kagak buru-buru pergi, ntar si Gobang datang lagi. Dia tuh orangnya nekat. Kalau dulu masih ada almarhum Babe lu, dia takut. Nah sekarang, pas lu mau takut-takutin terus pura-puranya almarhum Babe lu datang lagi, ntar dia lama-lama juga tahu. Oh, jadi gara-gara Bang Gobang? Ya iya, lu kagak ngerti-ngerti deh ah. Waduh, Mak, Toge jadi penasaran nih, pengen ngomong sama dia. Alah, lu jangan banyak tingkah deh ah. Mak! Ntar dulu. Toge pengen ngomong sama dia. Toge pengen ngomong supaya dia kagak datang lagi ke sini godain Mak. Ayo, gimana? Ya, Mak? Kagak usah macam-macam deh, Ge. Tenang aja, Mak. Kagak bakalan ribut. Toge ngomong baik-baik kok. Ya, Mak? Ah, lu tuh kalau dibilangin ah. Ya, Mak, tenang aja ya, Mak.